illallah, la ilaha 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 illallah. Ya, sebab itulah Imam Suyuti menetapkan 3 syarat penting seorang wali Allah. Pertama, dari segi ilmu, wali Allah itu telah pun disampaikan oleh Allah hakikat dan ma'rifatullah. Kedua, sentiasa taat kepada Allah. Ketiga, tidak melakukan maksiat sehingga makruh pun tak boleh nak dilakukan. Ini nyata sekali ya, bahawa apa itu, seseorang wali Allah itu telah pun dikurniakan oleh Allah fana. Jadi kita berbalik kepada hadis kudusi. Hadis kudusi tadi. Hadis kudusi yang saya bacakan itu bermaksud sesiapa yang memusuhi seseorang waliku, maka aku ikhtiarkan perang terhadapnya. Maksudnya, ya, kalau siapa saja membenci seseorang wali Allah, maka Allah sangat benci terhadap orang tersebut. Allah sangat benci terhadap orang-orang yang memusuhi wali-wali Allah. Lalu Allah jelaskan, wali Allah yang memang menjadi hamba-Ku itu, ya, sentiasa menghampirkan diri kepada Allah dengan melakukan perkara-perkara yang diperlukan. Bila wali Allah ni melakukan perkara yang diperlukan, maka Allah sangat suka. Tak ada amalan yang dilakukan oleh wali Allah yang Allah paling suka, ya, selain daripada yang diperlukan. Tetapi Allah terangkan bahawa wali Allah, hambanya yang sebenar ini, sesudah melakukan perkara yang diperlukan, mereka membanyakkan perkara-perkara yang disunatkan sehingga Allah kasih. Apabila aku kasih kepadanya, fa idza ahbabtuhu, inilah nak cerita fana. Apabila aku telah kasih, telah sayang kepada seorang waliku, disebabkan mereka melakukan yang diperlukan, membanyakkan yang disunatkan, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Ini yang kita nak faham. Apakah yang dimaksudkan oleh Allah dalam hadis kudusi ini? Apabila seorang wali Allah yang sentiasa melakukan yang diperlukan, banyakkan yang disunatkan, Allah pun kasih, Allah pun sayang kepadanya, maka Allah tegaskan, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Ini berarti, bermaksud, wali Allah ketika itu, ya, pendengaran wali Allah ketika itu difanakkan oleh Allah, dihilangkan oleh Allah. Dengan proses sedikit, melalui proses sedikit demi sedikit. Tiba-tiba saja pendengaran wali Allah ini, ya, jadi apa, lemah. Sehingga pendengarannya tak berfungsi langsung. Ya. Kata guru saya, kalau ada orang bakar mercun atau ada orang, ya, apa itu, main meriam buluh, ya, yang begitu kuat, orang yang pendengarannya dihilangkan oleh Allah, dia tak akan dengar. Sehingga kalau meledak bom kuat macam mana pun dia tak dengar. Ini berarti pendengaran wali Allah yang disayangi oleh Allah tadi dihilangkan oleh Allah, supaya wali Allah itu sampai kepada hakikat sifat sama. Bahawa yang mendengar hanya Allah. Dia tak mendengar.
Inilah yang dikatakan siapa nak mengenal Allah, mengenal diri. Inilah. Rupanya pendengaran diri itu tidak ada. Selama ini dia dengar itu adalah kesan daripada sama Allah. Tapi dalam pengajaran ilmu mengenal diri, tidak ditegaskan bahawa pendengaran makhluk itu adalah kesan daripada pendengaran Allah. Mereka etikadkan Allah ada dalam badan orang tersebut. Allah itu ada, tidak ada dalam badan, tidak di luar badan. Tapi itulah pendengaran Allah. Jadi yang mendengar itu Allah. Betul, tapi huraiannya salah. Karena huraian yang dibuat oleh mereka yang belajar ilmu mengenal diri ini akan melibatkan akidah hululiyah, akidah ittihadiyah yang sudah dibetulkan oleh ulama sebagai akidah yang menyalahi akidah Islam. Dianggap zindik. Inilah istilah yang dikenali dengan konsep pantheism, hululiyah, ittihadiyah. Jadi kita nampak wali Allah tadi difanakan pendengarannya oleh Allah. Kemudian difanakan penglihatannya oleh Allah. Mata ada tapi dah tak nampak apa yang di depannya. Inilah yang dialami oleh Nabi Allah Musa alaihissalam. Sesudah Nabi Musa beruzlah berkhalwat selama 40 hari 40 malam, di hujung masa beruzlah itu Nabi Musa dilaporkan dalam Quran ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkah. Maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan, menampakkan ayat-ayat bukti-bukti kewujudan zatnya yang laisa kamitslihi syai'un, menerusi bukit Tur Sina itu, maka menjadikan bukit Tur Sina itu hilang, lenyap, fana. Inilah fana majazi. Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya tak dapat dilihat lagi, hilang dalam pandangan mata kepala Nabi Musa. Sedangkan Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya ada sampai sekarang. Jadi macam mana maksud yang sebenar? Maksud sebenar, pandangan mata Nabi Musa dihilangkan oleh Allah, difanakan oleh Allah. Karena itu mata ada tapi tak nampak Bukit Tur Sina dan kejadiannya. Inilah fana. Ya. Ini yang dialami oleh wali Allah. Difanakan pendengaran, kemudian penglihatan. Kemudian diikuti dengan difanakan oleh Allah daya dan kekuatan. Inilah yang disebut aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Maksud tangan ini ialah rasa, kodrat iradah itu hilang. Sifat kodrat iradah itu hilang. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Kewujudan diri pun tak ada. Jadi, para wali Allah itu betul diakui oleh Allah. Pernah difanakan oleh Allah. Sehingga 7 sifat ma'ani, kodrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam itu hilang, dihilangkan, difanakan oleh Allah daripada wali Allah tersebut. Jadi ketika itulah wali Allah itu sampai ke tingkat ihsan. Anta'budallah al-ihsan anta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Jadi wali Allah ketika itu, ketika difanakan itu, dia terasalah kewujudan Allah. Karena telah berkali-kali saya terangkan, ka'annaka tarahu, seolah-olah anda melihatnya. Ya, orang tersebut, orang sampai ke tingkat ihsan ini, tidaklah nampak Allah dengan mata kepala dan juga tidak nampak Allah dengan pandangan hati.
Apa yang berlaku hanya dirasa. Kewujudan Allah begitu hebat dalam aspek rohani dan jasmani. Sehingga hati benar-benar takut kepada Allah dan menggeletar, lemah, dan kemudian sesudah itu ditukar oleh Allah. Apabila fana itu sudah ditamatkan oleh Allah, diletakkan dalam keadaan baqa' billah, maka hati yang takut jadi tenang, anggota yang lemah, yang menggeletar juga jadi stabil. Inilah yang diterangkan oleh Allah dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha'. Ayat 23 surah Az-Zumar ini sangat penting dalam konteks apa? Untuk memahami untuk memahami konsep hakikat dan makrifah, untuk memahami konsep fana dan baqa' billah. Sangat penting. Menggetar seluruh anggota orang yang takut, hatinya takut kepada kebesaran Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah. Kemudian Allah tukarkan hati yang takut jadi tenang, anggota jadi stabil. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi ayat 23 surah Az-Zumar ini Allah gambarkan suasana dan keadaan ketika seorang itu difanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mula-mula mengalami seperti yang disebut oleh Allah dalam ayat 23 surah Az-Zumar ini? Jawabnya ialah Rasulullah. Kemudian diikuti oleh umatnya. Siapa di antara umatnya? Yaitu golongan ulul albab yang Allah terangkan dalam surat Al-Imran ayat 190 dan 191. Siapa yang pernah mendengar kuliah saya mengenai ayat 190, 191 surah Al-Imran yang saya kaitkan dengan pengalaman golongan ulul albab yang difanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi menerusi hadis kursi yang panjang lebar tadi, nyata sekali bahawa wali Allah adalah orang-orang yang telah disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, ke tingkat hakikat, dan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Karena mereka nyata sekali telah difanakan oleh Allah. Kemudian diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa' billah. Jadi wali-wali Allah inilah orang yang benar-benar sampai ke tingkat ihsan. Lalu dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifah. Sebab itulah Imam Syafi'i tadi sudah menerangkan 3 syarat seorang wali dari sudut ilmu mesti dikurniakan Allah ma'rifatullah. Bila dikurniakan Allah ma'rifatullah, mereka telah disampaikan ke tingkat hakikat. Yang kedua, wali Allah mesti taat kepada Allah. Yang ketiga, wali Allah itu tidak melakukan apa-apa maksiat, walaupun maksiat kecil. Walaupun wali Allah ni bukan Nabi, bukan Rasul, tak maksum, memang boleh melakukan maksiat. Tapi bila melakukan maksiat, mereka segera disedarkan oleh Allah dan mereka ni kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala di jalan yang betul. Ini jaminan daripada Allah. Sebab Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massathum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Ayat ini menjelaskan bahawa para wali Allah, orang-orang yang hampir kepada Allah, orang-orang yang bertakwa sebenar-benar kepada Allah sampai pada hakikat dan makrifatullah, idza massathum ta'ifun minas syaitani, bila ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan sehingga melakukan kejahatan, tazakkaru, maka mereka akan segera sedar kejahatan yang mereka lakukan dan nampak kejahatan itu, lalu mereka kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kita balik semula ya kepada konsep apa tadi Pak Nak, antara orang mukmin yang difanakan oleh Allah ialah para wali Allah. Ya. Difanakan oleh Allah. Apa yang difanakan? Sifat ma'ani yang 7. Qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Hilang. Bila dihilangkan oleh Allah daripada wali Allah, maka wali Allah itu disampaikan oleh Allah hakikat sifat ma'ani yang 7, yaitu menjadi sifat maknawiyah. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Sifat maknawiyah ini hanya akan dicapai oleh seseorang yang disampaikan Allah ketika ihsan. Jadi ketika mereka sampai tingkat ihsan, ketika itulah mereka disampaikan Allah kepada hakikat dan makrifah, berarti mereka telah disampaikan Allah kepada sifat maknawiyah yang 7. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. 7 sifat. Jadi sebab itulah sifat maknawiyah itu hanya boleh diterima oleh seorang menerusi fana, kemudian diletakkan oleh Allah ke tingkat baqa' billah. Jadi pada apa yang saya terangkan tadi mengenai syarat-syarat seseorang difanakan oleh Allah yang disebut, yang telah ditetapkan oleh seorang yang paling alim dan dipersetujui, diakui kebenarannya oleh ulama tasawuf, ada 3, iaitu Syekh Abu Qasim Al-Junaidi. Sifat-sifat matmumah dibersihkan oleh Allah. Kedua, sifat-sifat mahmudah ditanamkan oleh Allah dalam hati, dan hati hanya ingat Allah saja. Ya, jadi daripada syarat ini jelas ya bahawa seseorang yang difanakan oleh Allah itu ya dibersihkan oleh Allah zahir dan batinnya, disucikan oleh Allah zahir dan batinnya. Inilah yang dinamakan bab kesucian sebenar. Tidak seperti yang diajarkan dalam apa itu? Dalam kegiatan ilmu hakikat insan, ilmu mengenal diri yang tidak akan sampai kepada hakikat dan makrifah. Sebab untuk sampai kepada hakikat makrifah mestilah melalui fana. Hati dibersihkan oleh Allah dari sifat-sifat matmumah, ditanamkan oleh Allah dalam hati sifat-sifat mahmudah, hati hanya ingat Allah. Dan di sinilah letaknya peranan zikrullah, peranan ilmu tarekat dalam menyampaikan seseorang itu ke tingkat ihsan, dalam menyampaikan seorang itu ke tingkat fana dan baqa' billah. Sebab itu dalam kuliah yang lepas saya sebutkan pandangan 2 orang ulama tasawuf tentang 3 orang atau 4 orang ulama tasawuf tentang peranan tarekat, peranan zikir. Yang pertama, pandangan Syekh Najmuddin Al-Kubra yang meninggal dunia tahun 618 Hijrah. Tarekatnya dikenali dengan tarekat Qabrawiyah. Beliau menegaskan syariat itu seperti kapal. Syariat itu seperti kapal. Tarekat itu seperti lautan. Hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara makrifat di tengah-tengah lautan hakikat itu, wajiblah dia naik kapal syariat, belayar di lautan tarekat. Kalau tak ada tarekat, macam mana nak belayar? Kalau hanya belajar ilmu mengenal diri, tak ada tarekat, macam mana nak belayar untuk sampai kepada hakikat? Tak ada lautan, kapal ada tapi tak ada lautan.
Kata Imam Syafi'i, telah pun saya sebutkan berkali-kali, tarjun najata walam tasluk masalikaha fa innas safinata la tajri ala yabasi. Anda mau kejayaan, Anda mau sampai pada hakikat dan makrifatullah, tetapi Anda tidak menjalani jalan-jalan menuju jalan-jalan sebenar yang menuju pada hakikat dan makrifat. Ketahuilah sesungguhnya kapal laut itu dia tak boleh berlayar di atas darat, di atas daratan. Siapa yang mau sampai pada hakikat dan makrifat tanpa bertarekat, hanya mempelajari ilmu mengenal diri, sepertilah apa yang Imam Syafi'i sebut, kapal laut tidak boleh berlayar di daratan. Kapal laut mesti berlayar di lautan. Lautannya apa? Lautannya ialah tarekat. As-syari'atu kas-safinati wat tariqatu kal bahri. Tarekat itu seperti lautan. Tak belajar tarekat, tak ada lautan untuk dilayarkan kapal syariat. Bermakna kalau hanya belajar ilmu mengenal diri, tak ada tarekat, tak sampailah. Karena nak sampai itu mesti ada kapal, mesti ada pelayaran kapal di lautan tarekat. Barulah sampai kepada hakikat. Bila sampai pada hakikat, Allah akan kurniakan makrifah. As-syari'atu kas-safinati wat tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri. Faman arada ad-durra raqiba as-safinata fasara'a fil bahri liyasila durra. Apa yang syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, hakikat itu seperti mutiara tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara makrifah, hendaklah dia naik kapal syariat, berlayar di lautan tarekat supaya sampai kepada hakikat. Bila sampai pada hakikat, Allah akan kurniakan makrifatullah. Si Zarruq menjelaskan lagi pandangan si Najmuddin Kubra. Kalau Najmuddin Kubra meninggal dunia 618 Hijrah, 300 atau 200 tahun kemudian hiduplah si Zarruq. Si Zarruq memang terkenal, banyak mengarang kitab. Antara kitab yang terkenal ialah Qawaidut Tasawuf, kaedah-kaedah yang berkaitan dengan ilmu tasawuf. Kata si Zarruq, as-syari'atu an ta'budahu wat tariqatu an taksudahu wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Di peringkat syariat itu Anda beribadat kepada Allah. Ini jelas ya. Di peringkat tarekat itu hati Anda qasad semata-mata Allah supaya Allah itu benar-benar hadir dalam hati. Hudur hati itu supaya berada dalam keadaan hudur ma'allah. Hati Allah itu memang dirasakan kewujudannya, keagungannya, kesempurnaannya di dalam hati orang tersebut. Itu namakan wat tariqatu antahdurahu antaksudahu wa tahdurahu. Tarekat itu ialah hati Anda qasad Allah saja. Ilahi anta maksudi. Tidak ada yang lain. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau sajalah yang menjadi tujuan hidup kami, tidak ada yang lain. Itulah tarekat. Itulah doa tarekat. Slogan dalam tarekat, ilahi anta maksudi. Ya Allah, ya Tuhanku, tujuan hidup aku semata-mata Engkau. Inilah qasad. Qasad inilah di peringkat tarekat. Sehingga Allah itu hadir. Kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah itu terasa dalam hati. Hudur ma'allah. Lalu akhirnya disampaikan oleh Allah kepada hakikat. Bila sampai kepada hakikat, kata si Zarruq, antashhadahu. Kita akan dapat musyahadah. Hati kita, roh kita akan dapat musyahadah terhadap Allah.
Dan musyahadah itu diterangkan, al-musyahadatu ya ru'yatu ayatul haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian dengan pandangan hati basirah atau pandangan roh dengan jelas tanpa ragu, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan pandangan mata. Musyahadah. Kalau kita hanya mempelajari ilmu mengenal diri, hakikat diri, rasa diri, boleh ke sampai kepada musyahadah? Jawabnya tak boleh. Sebab untuk sampai ke hakikat untuk musyahadah itu, mesti ada tarekat. Jadi tarekat itulah merupakan jambatan yang menghubungkan antara syariat dengan tarekat, dengan syariat dengan hakikat. Saya ulangi lagi sekali. Daripada keterangan yang saya beri, nyata sekali, tarekat adalah merupakan jambatan yang diperlukan, yang menghubungkan antara syariat dengan hakikat. Tanpa tarekat, syariat tak akan terhubung dengan hakikat. Hanya dengan belajar ilmu mengenal diri, ilmu hakikat diri, ilmu rasa diri, syariat tak akan terhubung pada hakikat. Karena satu-satunya jambatan yang menghubungkan antara syariat dengan hakikat ialah at-tariqah. Sebab itulah dalam kuliah yang lepas, bila Syekh Maulana Zakaria Kandhlawi ditanya apa itu tarekat, maka beliau kata, tarekat itu ialah jalan mujahadah yang menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan. Tarekat itulah kaedah amalan yang menyampaikan ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Cukup jelas. Ulama-ulama besar sejak zaman sahabat, zaman tabi'in sampailah sekarang, tidak ada yang menegaskan dalam kitab-kitab mereka, pengajian mereka, yang menegaskan, yang mengatakan untuk sampai pada hakikat dan ma'rifatullah itu mesti belajar mengenal diri, belajar ilmu mengenal diri, belajar ilmu hakikat diri, belajar ilmu rasa diri. Tak ada. Dah selalu saya tegaskan, ilmu mengenal diri, ilmu rasa diri, ilmu hakikat diri ni, hakikat insan ni, yang ada di Asia Tenggara. Di negara Arab tak ada. Tanyalah pelajar-pelajar kita yang belajar di Mesir, yang belajar di Syria, yang belajar di Maghribi, tak ada. Cukup pelik. Orang Melayu pula, orang yang berbahasa Melayu ni pula, yang mencetuskan ilmu mengenal hakikat diri. Sedangkan ulama-ulama besar sejak dulu tak ada pun. Kalau ada, tentulah ada kitab yang mereka karang. Tapi kitab-kitab yang mereka karang untuk sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah, semuanya menerusi amalan zikir, amalan dalam tarekat. Sebab itu Maulana Zakaria Kandhlawi kata, tarekat itu ialah jalan amalan yang bila diamalkan menyampaikan seorang ke tingkat ihsan, ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Cukup jelas. Dan Imam Ghazali pun mempunyai pandangan yang sama. Dan ulama-ulama lain pun mempunyai pandangan yang sama. Jadi, saya telah terangkan pun konsep apa itu fana, iaitu bila seorang ahli tarekat itu berzikir di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, akhirnya Allah bersihkan sifat-sifat yang tercela dalam hati. Allah tanamkan sifat-sifat yang terpuji, mahmudah dalam hati. Ingatan orang tersebut dijadikan oleh Allah ingat Allah semata-mata, maka ketika itulah orang tersebut difanakan oleh Allah.
Berarti disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Jadi ketika itulah orang itu difanakan oleh Allah, mengalami apa seperti yang Allah sebutkan, yang Rasulullah sebutkan, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Pengalaman itu akan dirasai. Ya. Dirasai oleh orang yang difanakan oleh Allah. Tapi fana ini akan berakhir. Sebab Nabi bersabda seterusnya, fa in lam takun tarahu. Sekiranya anda tidak lagi merasa seolah-olah melihat Allah. Kenapa? Karena fana itu sudah berakhir. Bila fana berakhir, maka Allah letakkan dalam baqa' billah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekiranya anda tidak terasa lagi seolah-olah melihat Allah, maka anda akan terasa bahawa Allah sentiasa memantau diri anda. Inilah baqa' billah. Jadi, fana billah, baqa' billah. Hanya akan tercapai oleh seorang ahli tarekat yang terus berzikir di bawah pimpinan seorang guru. Jadi, untuk sampai kepada tingkat ihsan, sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah, jalannya tidak ada yang lain kecuali menerusi amalan tarekat di bawah pimpinan seorang guru, seorang syekh mursyid yang biasa memimpin murid-murid mereka, menyampaikan murid-murid mereka, membimbing murid mereka ke tingkat ihsan. Jadi bukan dengan cara mempelajari ilmu mengenal diri, ilmu hakikat insan, ilmu rasa insan. Ilmu-ilmu ini tak akan sampai ke mana-mana. Karena dari segi ilmu pun salah. Tak betul. Ya. Sebab itu kitab-kitab yang mengandungi ajaran ini semua, tak ada dalilnya pun yang jelas. Hadisnya pun tak ada. Ayat Quran pun tak ada. Keterangan yang diberi ikut akal. Ya. Itu pun semuanya salah. Ya. Karena itulah kitab-kitab ini sudah pun dipetwakan oleh pihak yang wajib sebagai kitab-kitab yang tak boleh dimiliki, tak boleh dibaca oleh orang ramai. Kerana boleh menyesatkan. Orang yang membacanya terutamanya oleh orang awam yang tidak mempunyai pengetahuan Islam yang secukupnya. Jadi itulah konsep fana. Apa yang penting kita nak simpulkan di sini, seorang yang difanakan oleh Allah kemudian diletakkan dalam keadaan baqa' billah, mestilah orang itu bertarekat, beramal dengan tarekat, dipimpin oleh seorang guru mursyid. Ya. Karena guru mursyid inilah yang menjadi yang memimpin orang tersebut, sehingga orang tersebut sebagai muridnya disampaikan oleh Allah kepada hakikat dan makrifah, dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Tanpa jalan ini seorang itu tidak akan sampai kepada hakikat dan makrifah. Karena ternyata seorang yang difanakan oleh Allah itu biasanya seorang ahli zikir yang dipimpin oleh guru mursyidnya. Seperti para sahabat dipimpin oleh Rasulullah. Golongan ulul albab yang disampaikan Allah kepada hakikat dan makrifah, mereka itu adalah merupakan murid-murid Rasulullah, dipimpin terus secara langsung oleh Rasulullah. Sebab itu mereka disampaikan Allah ke tingkat ihsan, dikunjungkan Allah hakikat dan ma'rifatullah. Itulah golongan ulul albab. Jadi kuliah kita pada kali ini takat ini sajalah. Tuan-tuan renungkanlah. Yang penting sekali cuba bandingkan apa yang saya sebutkan dalam dua kuliah yang lepas dengan kuliah ini dengan apa yang telah diajarkan oleh tokoh-tokoh ilmu mengenal diri, ilmu hakikat insan, ilmu rasa insan dan sebagainya. Tuan-tuan boleh bandingkan, tuan-tuan boleh ambil kesimpulan. Jadi setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Rasul salam